Suyunu verek. Al yemeğini. Hadi. Yemeğini bak hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım yemeğini. Aferin. Hadi bakalım. Hadi bakalım yemeğini. Hadi bakalım. Ne kadar güzel ya. Çocuklar sana baktın ya. Bugün nasıl? İşleyeceğim. Buldun mu? Orhan abi hayırlı işler abi. Eyvallah abi, eline sağlık. Emine bana yağ getir. Bir de 14-15 getir. Burada bana millet, müşteriler, yani çevrem Orhan Usta diye beni tanıyorlar. Tamamıyla bisiklet tamirleri falan yapıyorum. 10 yıldır aşkın Ağrı'dayım, Ağrı'da çalışıyorum. Evim Ağrı'dadır. Daha önce bu tavşanı küçükken bir abimizden aldım. Besliyorum, buna bakıyorum, ismini Boncuk koymuşum. Buyurun. Akşamları eve götürüyorum, gündüzleri dükkana getirip bakıyorum. Hem kendi işimi yapıyorum, hem de tavşanı besliyorum. Yani ona ot, avuç, burada mesela suyuna veriyorum. Mesela bundan çok seviniyorum. Hayvanı en azından bir hayvana baktığım için yani kendime mutluluk hissediyorum. Müşterilerim de gelip gidince böyle tavşanın baktığı zaman gerçekten çok mutluluk hissediyorum. Öncelikle küçük çocuklar, küçük müşterilerim işte çok seviniyorlar. Baba işte ne güzel bir tavşan. Boncuk işte çağırdığı zaman alışmış işte. Tabii akşamları küçük çocuklar oynuyor, çok güzel vakit geçiyor. Çocuklar onunla çok güzel eğleniyorlar. Sabah olunca zaten tekrar dükkana getirip akşam da yani çok güzel vakit geçiyor. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş bulduk. Abi bisikletin makarası koymuş. Hem makarası var. Tamam sen biraz... Sonu değiştir abi, ben boncuk koyayım. Tamam sen biraz boncuk koyma, ben yapalım. Hadi. Valla biz hep Orhan Usta'ya geliyoruz bisikletimizi yaptırmak için. Ara sıra da boncuk oynuyoruz. Onun için kardeşimi de getirdim oynaması için. Orhan Usta çok iyi bir ustadır yani, hoşumuza gidiyor. Ara sıra gelip seviyoruz. Bisikletimiz bozuk olmasa bile. Abi selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin. Orhan abi arabının zincirine baksana, 2'de 1 atıyor. Tabii ben hallederim. Orhan abi tavşanın da güzeldir abi. He, ben onun ismini Boncuk koymuşum. Ona çok iyi bakıyorum ha. Bunu burada yemini veriyorum, suyunu veriyorum. Benden ayırmıyorum onları.